yaada jirra jirtu ilmaan oromoo ka addunyaarra ka ardii kanarra jirtan hundinu nageenyaa fi jaalaltii obbolummaadhaa bakka jirtan hundatti isinaa ga'u dhiyaadhaa akkam jirtan yaa share invite goda akkuma seentaniin invite goda Faiza share godi Fami share godi na rabsu rakomiti yaw giron jotanin giro andale iduni jirti rakomiti san ka sharing gones ni beena jotanin beita santiman daleidi warri santiman dalagu yo share nan gone rakomiti isini fubanna santiman rafuradda itti tawadda jara ما شاء الله الحمد لله يادا جاتون حكومه ولدي ما جانامي نمني كما سدي كما افر كما شان يا چوكوا شير غودا اكما سنتني شير غودا ديما ان شاء الله حال يرو جرورا دغا جرتورا ولا سوينا دغانو بولومان بليسيتو خجبني ماس نمن بليسو سو خجبني انجفانون تاو خجبني ماس ريفاني مرون تاو ريفاني خمرمو نملو بونجرو في نما غجر غجتي اجيسا ريفاني فمرون من اين النجر نو باكاچو انتات كونو خنافين قبسوينه نوتي حقاف قبسوينه امتا خينياف قبسوينه شير اكما سنتني شير غدا ان شاء الله كابوتا توكيچا كملينا وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته كاف كينيا اكم جرتو نغا دولار ارغو ديتغا امريكا مخنا تيسه دولار نرغيتو ارغي خانوتيس نداجي نو بربان نامر جاتون ياو سامين سرنجرو اقاف قبساو جرا كاب بوتا قبساو دغاتي نما حقاتي نما امت اف قبساو سيبينا جاتون وري كنت امت قبساو ورخاني وجك قبسوينو تكون نداجي نو ارغون كيسن كون غارو مجنتي يادو مافي بغدفت كاب بوتا كنيا اكا ارغوتوس نيمبي كاب اتيراكون قبدو ياو دمما فينجي كانوا برادم ميسو فينجا مله Diada ilman oromo da sabuntoni haka warri jotani intahin jotani ni beitani warri ya namni lubun jiru silawnu ma khofla mal gonaga khofla tuma duga hasoina diada invite share goda akuma sentani share goda wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nafi aya akuma sentani share goda dima tasfaye daba agjira nama dugati tasfaye kuni jabeisa oromoni tasfaye kun nama gari da nama hakati nama dugati wajira prime minister kesa itigafatama ministerota cabinet hojjeta jira isa kana nama gari da nama oromo fuqama gudda qabu akasitu bada sadiq jibba wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh diada iddumatana tiga waluma afera sirba hachalu deisa isina aferan eddotti kha ya qarasa ganta ijo khenyatiana sirna khanani tursis namoni awalla khaja urra wala soina diada share goda kaaputa tokicha kamiliana moti badadina sinjanne jirra ya korsa moti badadina kaka kai saninjiru warri biyalat kai falmi fudaddu 4 kilo oromo tuane ulfada
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa ka addunyaarra jirtan hundinuu obboleeyyan kiyya ka oromoodhaa kan kiristiyaanaa kan waaqeffataa kan pheenxeedhaa kan saba biraa hundi keessan obboleeyyan kiyya ka oromoo ka addunyaarra jirtan hundinuu nageenyi kiyya ka obbolummaa oromummaa ka amantii naabbatiin san bakka jirtanitti ardii tana gubbatti hunda bakka jirtanitti isinaa gahu yoo oromoo qulqulluu taatan yoo nama yaadu taatan yoo nama sabaaf hadoodu taatan yoo nama qabsoof hadoodu taatan viidiyoo kana akkuma seentaniin hundi keessanuu sheer godha aangoon ni dabarti guyyaan ni dabra dukkanti ifaanii dhaalamti akki arraa boruun jiru akki boruu iftaan hin jiru ni jijjiiramti oromummaan ammoo yoomiyyuun jijjiiramtu yoomiyyuun geeddaramtu yoomiyyuun sharafamtu yoomiyyuun irrattu akka seentanii sheer godha kana jaalatus kana jibbitanis hundaa olaarsee anammoo hunda keessanuu walqixaan isin jaaladha warri qabsoo keenya kan nuti godhaa turre isin hin galin amma booda isiniif gala jedheen abdadha tana jee eegaan fixe booda obboleeyyan kiyyaa sagantaa sadiifin gad dhufe hedduu feesbuuka kanarraa eegaan bakka bu'aa ummataa ta'e sagalee ummataa ta'e ana amma hogguun asirraa haasa'u hogguun asirraa fincilu hogguun asirraa dhawwaaqu hogguun asirraa facaasu jechuudha dhugaa sagalee ummataati ana bakka bu'aa ummataati heera kiyya ka bakka bu'aa ummatummaa san fayyadameen dhugaa ummata kiyyaa facaasa malee ani waardiyaa ummataati malee waardiyaa barcuma mootummaa aangoo irra jirtuuti miti no ani kursi qabaa presidentootaati miti an kursi qabaa paartiitootaati miti an waardiyaa ummataati an sagalee ummataati amma booda ta durii fi ta ammaa waladda yoo siingalin siigalchuun danda'an qabsoon akkasin deemti gaa faalkaa jijjiirratti adeemsa jijjiirratti humna jijjiirratti toofta jijjiirratti qabsoon akkasin deemti gaa kalee qabsaawaa dhaabaati qabsaawaa paartiiti qabsaawaa mootummaati arrammoo an bakka bu'aa ummataati sagalee ummataatiin dubbadhaa jechuudha akkasi wal hubachuu qabna gaa ani imimmaan ummataatiin irraa haquu dubbadha cubbuu ummatarra deemtuun dubbadha jechuudha haqa ummataatiin saaxila baasa jechuudha hattummaa ummatarra deemtuun ifa baasa jechuudha roorroo ummata keenyarra deemtuun saaxilaa jechuudha ani kaniin qabsaa'e amma kaniin irra jiru bakka tanaga akkasi wal hubachuu qabnaa beekna gaala yaa obboleessa kiyya kaniin sirra bobba'uu deemu akkasi wal hubachuu qabna gaala akkitti wal hubannu halee fi arri waladdaa wal hubachuu qabnaa beekna akkitti atis ana laaluu qabdu akkin aninis itti salaaluu qabu akkas ta'uu qaba beekna kalee arri arramma an kalee miti arra an amma ka ummataati imimmaan ummatarraa hin dubbadha roorroo ummatarraa hin dubbadha mana ati eebbisaa ol turraa naasawan chiginyi ati dhaabaa ol turraa naasawan beema kan ani imimmaan ummatarraa hin haasawa beela ummatarraa hin haasawa du'a ummatarraa hin haasawa roorroo ummatarraa hin haasawa ajjecha ummatarraa hin haasawa hidhaa ummatarraa hin haasawa gidiraa ummatarraa hin haasawa malee an bakka bu'aa keetii miti an bakka bu'aa ummataati ati nan fillee beeke ummataan na fillee nu dubbadhu jeennatta manee na fillee beeke numaan dubbadhaa fi jechuudha ummataaf sharqiin narra jira ummanni na dubbadhu jeenna fillee anilleen isaanii dubbachuun sharqii jira jechuudha tanirratti waliin sigaallu akkasi wala hawwannu jechumaaf jira warra keenya kan silaa'oo kijiba beeku kanaaf hin xiqqoo irra isinii bahu jira laal warra keenya خامته ميك خجيبا ويانه رابره ديقالا جيني ويانه دا تا ويانه توتون غديسته تامله توتون ويانه دال امر متا افرقايسه تسن راندومين ورا تشيبسي ويانه اسكيسه سنتايسه اسنكايسا شوبستو ياو اسني فيني مجرايتو ان بكبو اموتاتي دو هانغاسا احمد ابراهيم بكبو اموتاتي ummatan nafilat ati nafilan yani achita dabane rafi atilal kara bane be an ummatan nafilat ummata kejib sisin wajadu an sino jadu lala kasiti lal sharti tana qabrin sena warana khale jeste san bar e du tkhiyya khati khale jeste san
eeydu hiyaaban kaangaasa ajjeesii jetteeni si jalaa diite san laal kan miliyoona sadi si kanninaa jettaniini ajjeesi hangaasaa jettaniini si jalaa diite san kadachi adaama si kanninaa jettaniini si jalaa diite san خبيالا كوماندو سيبرسيسنا أجيسي أنغازا يتني قربان قربا سباتي قربا أمتا جالتو قربا أبي جالتو أكم قدين أجيسا جي إسن جلاتي تي إسن أمو نويما يتني إسا جيستان سن أنبرساني دو إيبران إسا نجيسني نجيستاني بر أنا أبر خد جيستان أنا جيستاني بر أنا gaafa Jawaar Mohammed mana isaatirraa kabajamoo obbo Jawaar Mohammed mana isaatirraa waardiyaarraa guurtan ani Jawaarin ni kijibda mootummaa waardiyaa sirraa guurre jeen Jawaar arrabsaa ture arrammoo Jawaarin dhiifama naa godhiin jaan jechuu si arrabsuu kiyyaaf gaafas dhiifamaa ummatuma addunyaarra jiru hunda irrattiin dhiifama si gaafadhaan jaadha Jawaarin malif angafas isin nama qaaseen isa nama cubbuse isaan sin raanfuune ijoolleedha maa cubbuu yaadda jee isarra bobbe ta isin natti himtaniin dogoggore arrana jalaa ijoollee gisee fuutan amma na jalaan fuune an ijoollee biraaniin qaba Republican Guardiin qaba na bira jirti yaadin atatanaa Oromoon warra koofiyyaa diimaan na bira jira yaadin atatana Oromiyaa fudhate yaa Shimallisumaa fi Fiqaaduu fudhate komishinar Araarsaa fudhate warra abbootii gadaa Karrayyuu ajjeesee fi Hattuu Jimaatii fi Simintootu fudhate malee mootummaan Abiyyinarraan fudhanne ijoollee akkasitti hubadha sirriitti hubadha tana sirriitti hubadha tana anjoolleen eeydu kanarraa fudhate Fiqaaduu Tasammaa Shimallis Abdiisaa komishinar Araarsaa Mardaasaa fi jara sadeeni wali qindaa'ee ijoollee na jalaa fuudhe leeyli akkuma gaafa Jawaarirraa fuudhanii na jalaa fuudhan akkam godheen gabbeef dubbadha kaleen Jawaarin kijiba jee dubbachuu taareen je'een goda kiyya qotadhe jechuu bakkaan itti dhokadhu lala haquma walitti himnaa beekaarra naqa nama Oromoo kana yaamaa hedduu haa dhaga'u dhugaatana ana nama sheenaa qabu nama kalee badiirraa if sirreessuu danda'u nama dhiifama nama gaafachuu danda'u nama ammaas waan balleesseerraa baratu nama fuulduraaf ammaas waan sirraa'uu qabu dubbachuu danda'u dogoggoran qabu kanarratti Jawaar gaafa isaan ijoollee jalaa fuudhan namni Jawaar Mohammed gadi ba'ee arrabse ana Oromonni beektaman beekta way kijibaatun anaatu arrabsaa ture yaa bada kijibaa ijoollee sirraan fuune jee edaa Jawaarin kijibne naa kijibe edaa Jawaarin soobne naa sobe akkuma Jawaar godhan san ijoollee na jalaa fuudhan baatii 3-4 dura jechu gaafumaan abbootii gadaa ajjeeftan jee saaxila anam gaa shiran beekwan Jachun an shiraaf jecha Amerikaan galle baran Canada shiraaf jecha galle baran ish shiraaye changaleen Oromo gabroom sufingalen Oromo bochi sufingalen Oromo chukurso sufingalen ambar jirutiya ilmankiya hada manakiya qabeenya kiya Wanin Oromo rajaaladu hunda dhiise jiruurra namni jaalatu hunda dhiise ummata Oromo filadhee kaniin biyya galeef ummatuma Oromootii fi guyyaa tokko aduu nagaa aduu salaamaa aduu jiruudha aduu naggataa aduu qananiidhaa ummata kiyyaa baasa jeetiin gale malee maaliin dhabe Ameerikaan eenyuun ajjeesuu galeen Ameerikaan eenyutti roorrisuu galeen Ameerikaan So rorraaf ingalee oguu ummata kiyya roorrisan hinusuu jechuun maaliif kaayoon angaleef roorrisuu miti kaayoon angaleef ajjeesuu miti kaayoon angaleef hidhuu miti Oromoof aduu baasuuf hingalee malee odoo Oromootti aduu dukkaneessuuf hingalee
badhaadhinni Oromotti aduu baasaa jeetiin amanee gale malee badhaadhinni Oromotti aduu dukkaneessa jee amanee biyyatti hin galleen. Ammaas hin galle. Ammaas hojjechuutti hin jiru sanirratti. Oromoon aduun isin baatee amma booda cunqursaa kamirraa'u bilisa taatee dalagattee gandaa fi qoodaan amantii fi qeedaan maaliin otoo hin qoodamne qooda si harkattee uummanni kiyyalleen kaniidhaan keessaa dhaladheen dildilli isaa hojjetame karaan isaa hojjetame bishaan isaa ba'ee uummanni kiyya godina harkachuu qabu harkatee Harargeen godina 7 godina 3 godina 4 taatee akkuma godinoota biraatti qooda si argattee jiraachuun barbaade malee akka wayyaaneen Harargee cunqursiteetti Arsii cunqursiteetti Wallagga cunqursiteetti Shawaa cunqursiteetti naannoo biraa hunda cunqursiteetti an cunqursuuf himi barkaniin gale. That is not my vision. That is not my goal. Badhaadhinnis kanatti amana jee namanneesi. Ammoo guyyaa Jawaari irraa ijoollee halkan leellii guuran ka Jawaari inni kijibda jee ana. Arrammoo dhiifaman gaafadhaa jechuun maqaa Rabbiitiinis maqaa Oromootiinis maqaa ilma namaatiinis. Dhiifama. Ni kijibdeen isaan jee akka inni kijibin ammoo jarri nagarsiise jechuudha laal Rabbiin addunyumarra si garsiisa gisee ati dogoggorti. Halkan leellii ijoollee tana na jalaa fuudhan jechuudha. Leeli mucaan Muhyiddin Jaaniin kun dhalataa Jimmaati hangana nabiyyi jaaladhu beeka hanganan paartii badhaadhinaa jaaladhu beeka warraaqsanan godhaa ture Harargee tana shaneerraa qulqulleessuu fi qaama biraa hundarraa qulqulleessuu fi Harargee siigee qawweeniiti misooma deebi naggada deebi jee nama keenya hararra dhorkurratti waaniin an walga'iin an geggeessaa ture hunda dhaabbatee na dhageeffachaa ture mucaan kun. Mucaan kun duuba najjeessu dide. Maaliif hangaana nabiyyi jaaladhu na beeka. Maaliif hangaanaan paartii badhaadhinaa jaaladhu na beeka. Maaliif hangaanaan uummata Oromootiif quuqamu na beeka. Maaliif hangaanaan uummata kanaaf laalaa qabu na beeka jechuun bakka hojii hojjanne hunda amma 3 fi baatii 7 mucaan kun na hojjete. Tika kiyyatee eegumsa kiyyatee yoo hoteela seenne inni beeynaan jee nin bahan. Taa inni naan je'uun ta'a. Bakka nyaannu hundatti isaan na eega. Rabbii gaditti tika kiyyatee mucaa kanaa na tursiisaa ture jechuudha. Akkuma Jawaar jala ijoollee fudhatanitti mucaa kana gaafaanan ajjecha abbootii gadaa karrayyuutii fi hattummaa isaanii tasimintoo har'a 2,000 seente. Tajimaa har'aan tana isaa keessaa dhawaa ku jiran tana. Taniif har'aan tana lafa akkana shabashabu jiran tana. Ta har'aan namaaf osoo ta'een bulukeeta eebbifamuuf isaan bakkayyuu rifaana muran tanaaf lolu san. Isaan ammoo maal godhaa turan jechuun mucaa kana halkan leelli walakka wayin dubbadde hin dubban namaan na dhagaa diinaan na dhagaa eenyu diinni kiyyaan diinan qabu ani an diinan qabu yoon an diina ifii ta'e malee mucaa kana halkan leelli ijoollee na eeydu wajji kottu baajaanii paatrolla fidanii ijoolleen jalaa diddee jechuudha. Ifi muudideen callise maaliif? Jawaari ni kale akkas je arragamittiin ifima Oromootti jeen callisa. Zajaan addunyumarratti mire. Yaa Jawaar keenya Jawaar Mahammad. Yaa obboleessa keenya natti fakkaatte niin dogoggore na dogoggorsiisanii dhiifama. Bakka jirtu dhiifamni kiyya si haa gahu. Ta'u obbolummaa. Osoon hin duune tana dhiifama siin jechuun barbaadaa jechuudha. Hundi immoo jilba kee jalatti fi faana kee jalatti deebi'uu teessi. Niin arke wanti sammuun qabdu. Yellaatamu.
خنان قبض وانتي هندسي مو ربي سجلت ديبس وتاتي ربي أرمي سياترسيس أورميات أنا أمنتي موتي قدين ديبين يقول فتلمو وجيجير نام سما خياتي ولما قلتي يجوغي سيفو قلاتي كزين كانتي جينكيغو سيف قلالال كزين نمني بيتا هجتي وانا مايمو ورو ني جينكيغا جينكيسو ني بيتاني يا أوروموتي جينكيسو نين جينكيسابير يعني جواري وجاري رون كابو جواري سنجالدو أنكا ننجالدو أبيي خانين جالدو سبارتي بداديناتي أماس أبيي ننجالدا بارتي خيجا بدادينا ننجالدا حتو في ورموش أرى نجيجي ترنياتي أرى سامين سافي أجي چارتا خانا أنقدو أتياتين بلاليفا قرنا أجعلوا انديسا فتاتين جراء سنيفين التلفوتا سنسكتن وكبا غدا خريوتي أكو مغاريتين سنرفوتا أورومو كما كوادا أورومون تنقوا غرباليسا سلاونا ما والتاني تازياتي سندوكوانا خايتاني شومو أفاني فچا جمانيا جاتي ربيني فيزن سنابر سيسو لال ورّي جارة أولي تايناتو كن ورّيك إلمو قلتو أولي تايناتو warri Taaddasaa Birruu awwaalee taa'ee nyaatu warri jeneraal Waaqoo Guutuu awwaalee taa'ee nyaatu warri qabsaa'ota Nadhii Gammadaa awwaalee taa'ee nyaatu kun warri taaziyaa bartan kun rabbiin ammoo onnee teessan isin haa jijjiiru dhaamsa obbolummaati tun tajibbaa takkaatiin isin arrabsutti isinuma haa jijjiiru nuti jijjiiramne isin haa jijjiiru rabbi onnuma teessan tanaa'u mee rabbi isin haa jijjiiru يا أرومو ربي سناجيجو جبا خيسن أولتني أولغلتني رفور ربي سناجيجو تازياتي سني خاتني رفور ربي سناجيجو مافدو أنمني هو تازياتا أوتاتي ماف كبساو نمني هو تازياتا أوتاتي جوتاني متبر علمي نماغن جوتاني نيراتي نكني تليسيسن جوتاني تانا تاكنا دهانتانا خرارة تيسوتانا غرتاني takana kubbata batatar oromo jotani miti ber khanira tinakani dalaisan jotani miti nuti niranu khanani nun dalaisan nuti shanyi sani miti ummata sani miti nuti abbabiyati dikala nutabachun qabdu shaytani nutabachun qabu nuti barabbabiyati maafremni nutabata jotani taane bakkayu ustani taaziyaate sani shumo afani facaafatani kharabatta qayatani kaqiya kana duftani ganama gagala bubatani mal fiddan tane isin beegani fincaan afanitti isin fincaanan maqaa isin beeganiif oromiyaa tanan namni tokko kan presidenti jaalatu jiru tokko dirqin baasan nama dirqin walgayi gaafa isaan dhufa jaan uleen nama waliin qaba malee namni tokko kan namicha kana jaalatu jiru sangaa deemu kana namichuma jaalatu namni tokko akka jiru oromiyaa guututti walle falaani namicha nyaachise tanaaf jiraachuu jira malee namummaa tokko kan isa jaalatu jiru oromiyaa tana kanuma abaaru bakka deemtu kada geessu haay maaf nama abaartuun bultaati maaf nama abaartuun jiraataati hattuudhaan jiraataati bilisoomee jecha saamtuudhaan jiraataati bilisoomee jecha kijibduudhaan jiraataati bilisoomee jecha ajjeefamaatti nama bulukee ta'e bisaa ooluun jiraataati bilisoomee jecha eenyu jiraataati maaliif jiraata maal taatee jiraata maal faayidaan kee bulukee taa caala moo si caala kan dildilaa caala moo si caala namummaan mana barnootaa caala moo si caala yoo ati jiraatte barattaa bara yoo ati jiraatte daldila sanirra deemtaa bara yoo ati jiraatte bara ililliidhaan urgaa argartaa bara مالي للين مالي خضران مالي مدران مالي خون جتان اب جراتاتي
dhumu jirti. Ummanni kee dhumu jira. Ummanni kee hidhamu jira. Ummanni kee dhabamu jira. Maali jiruun teeti? Ililliidhaa jiruun teeti. Bulukeetaa jiruun teeti. Rifaana muruudhaa jiruun teeti. Maal kana naan adda? Maal taatee kana naan adda? Bulukeeta goojjoo keessa galuun siin jiru nagaan. Kayatam qabda cinaaqsan si harkaa fudhamte onni siisuunti harkaa fudhamte gursun bombaa si harkan jirtu baabbilee cinaan si harkan jirtu lafti kee si harkan jirtu maalaati onni kee si harkan jiru godinni kee si harkan jiru ummanni kee si harkan jiru maali jiruun kee eenyuuf du'e jaarraan dire maaliif du'e jaarraarre eenyuuf du'e taaddasarre eenyuuf du'e elemore maaliif du'e waaqoo guuture eenyuuf siif dabarsuuf du'anii bar sitti dabarsuufi miti siif wayyeessuuf du'e malee sitti ammeessuufi miti hattuu bulukeetaa hattuu simintootiif gabroomta hattuu daandiitiif gabroomta hattuu miliyoonaa malee nama dubbisneef gabroomta مالت ست فكات نوتي خيسة سنة غرة إلى هدوسي خيسة بانه إيش أكنت دبچو جراسي فكات دي أفاني هدوسي خيسة وليانه كيسة قدچانه لالله غرة دبچو جر يو دونه سمت خيني تايم نو ينه مال قبضات يوم نمتات دي خوبه قبضمو منه قبضمو إفا قبضمو داندي قبضمو بشان قبضمو جرو قبضمو مال قبضاتي مال قبضاتي انجرا تجرتا أنا غارة أنا كيسا وندا مال قبضات مال قبض يا رومون هتمي مال قبض خميسي فوياوي خميسي راج جيرمي Giro jotani nirati nakani aso isisan indagefatin. Nutu uddusi afani olsene afani uddusi gaddachaya arke jira wantana. Wani sintate nutu arke. Natu arke. Kaleso gunjuara baru dukumani na baru ature. Hogun shade baru dukumani na baru ature. Arraso gun hattu oromia kokortenya atte ummata si adjeste bulukete pistutada hattu siminto hattu jimada hattu ajeftu namada ogun abaru dukumani narke nabaru jira na walkita gartet kaysa galedi nisan fakkade wajji jirade wajji hojjede wajji dalage wani simpatu finchansi be khaybaran wani simpatu hattu buluketa dana hattu siminto tana hattu namanyatu tana akkasinyata muyaddin abba jihad ilma jimma dalata jimma hangasa ajesi janini jaladite مليون سدي خنينا جاني جلادته لفا دام خنينا جاني جلادته بيالا برنوتا كوماندو سيرغنا جاني جلادته mucaanku mucaakaati dhugaaf dubbachuu jira dhugaaf dalaguu jira hanga wajji dalage amma sadeen an hammeenya irratti daga akkam godhee mucaa kana ajjeesa jee nama 15 olitti hime waan isaan jaaniin annatti himne silaanatti hime qaataan isinitti himene natti himneen ammaan dhaga'u jira nama 15 olitti hime arranatti himu jiran amma namni kun nuti dheengaddaa ji'aattu kaleedha arra namni adda addaa hundi natti himu jira ajjeesi jaaniin isa najjeesani ummata dhugaan jaalanne hattuu abiyyi ajjeestee aangoo barbaaddu hattuu masaraa seenuu feetu
hattu ummata sabasab lammi ficcisiiste shanee hijibaa jaartee ummata ficcisiistu hattu mootummaa tana jeequ jirtu hattu nagaya mootummaa kanaa dhorku jirtu hattu biyya tana jeequ jirtu Muhyiddin acheese nuyi majaani malif guyyaa waati qodura Shafii nama jamu nama Ilbaabur bulchaa ture bulchaa godina Ilbaabur nama ture nama nageenya Oromiyaa irra ture hammachirraa ka'ee paartii badhaadhina deebi'e isa saniif eegduu godhanii guyyaa waati qodura isa ramadanii waan kana yoonni waan isaan jenne kana Shafiitti hime Shafiin kun Abiyyi wal beeka ilma gandaati ilma qeeti Abiyyi nu dhagaa akka mucaa kanaan jenne mucaa kana karaarraa balleessu nu jaanit mucaa qaccee qaxara cabsan jechuudha mucaa qaccee qaxara cabsan jechuudha tujjaara hojii mooraawee dachii namarra namatti shugguxii baafatee du'e tun tirrikti aango qabachuu fi haqa nutti maa turanii nuun jechaa turanii nuu takkuma jechuudha tun tirrikt diraamaa Juwaariitu Hacaaluu ajjeese jechaa turan san keessaa takkuma jechuudha drama Hacaaluu Juwaarii ajjeese jechaa turan san keessaa tunis takkuma jechuudha mucaa kana tujjaara hojii bee shugguxii Muhyiddin namni naa hojii Muhyiddin agare Muhyiddin nama shugguxii nama baafatu miti nama jarjaru miti mucaan ilma jimmaatiin jarjaru nama naamusa qabu nama biyya tanaaf adooddii qabu nama Abiyyi jaalatu nama paartii kana jaalatu mucaa kana qaxara cabsanii tujjaara hojii gabbee lafarratti nama hojii shugguxii baafatee ajjeese asoosama kijibaa uuman jechuudha akkuma amma shaneen haleellaa keenya deddeebdee baqachaa nama fixaa jirti jan shanee tamii isin baqachuu jira isiniin baqachuu jira yaa kijibdu shanee tamii isin baqachuu jira biyya tana waliin jirra dubbii quba qabna aan miseensa paarlaamaati haqaan quba qaba shanee isin baqattu garree moo tam garreeme isinii shanee baqachuu jira moo shanee isin baqachuu jira dhuguma walitti yaa himnu akkanuma kijibanii jechuudha shanee baqattuutu ummata fide no shanee jarri kun jaareetu ummata fitu jira shanee maa jaalle maarooti miti ka ummata fitu jirtu የአማራን ህዝብ እየጨፈጨፈ ያለው በዘሩና በማንነቱ የኦሮሚያ ክልል ፕሬዝዳንትና የክልሉ የብልጽግና ቢሮ ኃላፊ አመራሮች ናቸው እንጂ ሸኔዎች አይደሉም በእነሱ የተቀናበሩ ሸኔዎች ናቸው ግድያውን እየፈጸሙ ያሉት ነገ ቢሞት ጸጸት እንዳይኖርብኝ እቺን ልናገር yes እውነቱ ይሄ ነው ሁለት አይነት ሸኔ ነው ያለው እውነተኛው ሸኔና ሳቦታጅ ሸኔ ነው ያለው ሳቦታጁ ሸኔ የሚመራው በኦሮሚያው ክልል አመራር ነው የኦሮሚያ ክልል አመራርና የኦሮሚያ ክልል ብልጽግና ቢሮ ከነ አመራራቸው ከነ ካቢኔያቸው ካልተፈረካከሱ በቀር በጭራሽ ሞት ግድያ በኦሮሚያ ሊቆም አይችልም እንደተውኩን እቺን ተናግሬ ነገ ጠዋት ልሙት ጸጸት የለብኝም ነ ስለምናቅ ነው ምንናገረው ስለምናቅ ነው ምንናገረው የሰው ነፍስ ያንገበግበናል ቋቅ ብሎናል መግለጫ ሰልችቶናል ያዘም መግለጫ ቋቅ ብሎናል እኛ አንፈልግም ያዘም መግለጫ ዱንካር ማሳመሪያ ልንሆን አይደለም ወደ ኢትዮጵያ የመጣ ነው ንጹሃን ከግድያና ከስርቆት ለማትረፍ ነው ወደዚህ ሀገር የመጣ ነው ማንንም
ለማስጀግነን ማንንም ለማጥፋት አይደለም በፍጹም የብሔር ብሔረሰብ እልቁቶችን ሁሉ ተተምኖ ካልኩሌት ተደርጎ ተቀምሞ እየተሰራጨ ያለ ከኦሮሚያ ክልል ፕሬዝዳንት ጽሕፈት ቤትና ከኦሮሚያ ክልል ብልጽግና ቢሮ ነው እየተሰራጨ ያለው እዛ ላይ ያሉ አመራርና አካሄዶቹ ሁሉ ስር ነቀል ለውጥ ከነ ካቢኔው እንዲህ ካልተገለበጡ በቀር መቼም ሞት አይቆምም ቃሌን ለምድር ለሰማይ ህንዳበቱ ሃንገ ጀሪኹን አችራ ሙልቀምነት ሃንገ ጀሪኹን ሂዳን ሰነት ሃንገ ጀሪኹን ልቡዳ መምቴ ሁንዳፍ ጋፈተምነት ሃንገ ጀሪኹን ደበይሳን ሆጀተኒፍ ጋፈተምነት ነገኝ ኦሮሚያ ከይሰ ዱፉታ ተኮለን እንጅራቱ ወጭ በፍጹም አይኖር ይሄ ኦሮሞማ አይደለም ይሄ የኦሮሚያ ጉዳይም አይደለም ዶክተር አብይ አህመድን ከስልጣን ለመጣልና ዶክተር አብይ አህመድ የአማራም የኦሮሞም የሌላም ብሔር ብሔረሰቦች እንዲጠሉት የማድረግ የተወጠነ ትልቅ ሴራ ነው አብይ ረቱ ማን ውድቀው ሽራ ጀርኹ ነው ጀቻ ጅሩ ካኑ ወኸጅሩ አንገረ ቀበደንዱ ባሰንዱ አና خلي بوتانه يغوجستني بروغنا مخوتا نجيسا ايون دويس كنجيسو شماليس ابديسا فقادو تسمى كوميشنر ارسا مرداسا كنالا خبراتو كودينا قبول ورينا نو اوروميا رد ليدروندي خناجيجا ولي قبنو جبادا وجدا وري غودين الرجرتنودي قلقلو رغودون كيسن رغودان كيسن وري انا الرجرتنودي رغودان كيسن نغا قبدن Casan jara toko ni jirti enyu makadam beina. Amo warri ana bulchu jirtan, warri godina bulchu jirtan, warri oromia ra jirtan, warri federal jirtan, warri ilman oromo tatan, khawal kuba kamdu khannaga oli kam amalle jalala fi khabajan oromumma fi silikabu akkasuma jirt hattu fi isinto committee. Hunanga namatikada oromia rais matada ብልጽግና ቢሮ ራይስ መታዳ ኢሳፊ ጫሳስ ንጀረተ ራሰው ጅራ ኢፍቲ መኺና ገላኒ ዱፌ ወሊኒ ሲንፉዱታ ኩቱፍቴ ሰኒ ዳም ሶቦሌ ሰሞሉ ኸይሰኒ ኸናላላ አማ ላፍቱ መቲኒ ሲልቲ ማበክ ገላኒ ሲንፉዱታ ወሊን ጀሪ ኩቱዳፍ ቀረረ ጅራ ንኩታ ጀሪ ኩድ አይ አሰነሊ ንኩቴ ጁኔዲ ሳዱ ንኩቴ Achi boda prodrontoni wanga Junaidi Saddoti nekote. Achi boda khadufe ilmi jimmatis enyu doctor enyu ka ambassador Australia ture nekote. Achi boda lamma magar satis nekote. Huni sangan numa khota sangao ji khutu over badan hada isatti dadda wajjatani hanga numa debisan Nikuta hanga nikutu mo oromuma jabe fada tan isininja ojada ojechu bana ni sinda wabe chasa tayeti sinje chasa lamma amma durati chasa tayeti fitasa durati chasa taye no durati chasa lamma chasa tayiba yani namadon amma jijiramteti chasa taye chasa angasa yecha namadon beta egada chukiya malim dua lamati bitayiba jala bafatani dua khiya bi qataya ratin duina mal tayen nama hayuda nama oromia bulchu dando nama ethiopia bulchu dando tayen jalala ummata qaba tayen haqafu jata gandumman qabu hattumman qabu kulkullu lala kisalan wonni kafadetti wan fadetti batuf tayen net lal anamma khitab rabbi dawaddu yojan hattun oromia kaysan jirre to kofane yojan taye findawad because I know him ulqullu nama ganama dalaga sene galgala dalaga rabo hanga wajjojan anu kasitta imbe khubiro kaysa
حق مالي من نقالال تنيا سمنيت ما تناماتي سمنا ميري أنا كتاية تكابيرو خيسة تاوت تكاتو مبيرو خيسة تايم بيكون حقني خنا أما أنا في سوى نيولي في دا أورموما حق بوغاد تاين نما أورميا بولتو مالي تكا بولولا أنغوتي في كبساين بيكو تاين أورموما فمالي إتوبيو ما فمالي سبا سبلو ما فمالي تكاتو تكا ما كفر راسو دادا دي نمني سجالتو غرفا نبم سيسو فدن أمو ربين نما ربين الدنيا ربين سمي ربين دجي تاية نبم سيسو دندي ربين انداولي أنغاسا نبم سيسو دندي أمو مجانا يقود جيستان أجيس يتني اسن جلا ديتي ملينا سندي خانتني في اسن جلا ديتي لفا أدامت سيخاني نايتني اسن جلا ديتي بيالاتي كوماندو سيرغنا يتني اسن جلا ديتي مهدين أبا جبل المجمع أبا جفر مجا مرتا نما حقا الكن متا دويتني أجيستن جيجو أكسين ديغا ساري قدوف ديغا ساري قدوف أبا كبين ياو جبه كستي يتني أولولا أوفتني يجو يا هاتو أبا قدا خرجو أجيبت يا هاتو جمانا قدو جرتو يا هاتو سمنتو كمالا منيت يا هاتو آمدا يا هاتو سوكدا يا هاتو غازا يا هاتو أمة أورومو غونتنامو غوتي دفت يا هاتو قبلتني أمتا كينيا خولين بازن كيست هاركا دويتش فتني propaganda تلي تجيشو أمني سنين جالتو أنا إذن انتما أمتا أولين بازن أمني سنين جالتو إذن وان فد أمني أركاتي إذن اللين فد أمني جبانا مو أمتا درباتني أركا دويتشتني أولين يا أجرتني أمو كيان كيسا نامني نما تفته نتفما سري دغه فدا كنا نما تفجون تفمو فيتي سفكاتتي امتا تفتم ملي اسني فكاتتي ايوتا تفتم ملي اسني فكاتتي امتا دغا دبتو تفتم ملي اسن تفمو فتيسن كابيناتان اركو فتيسن يجودا تفمو غيسن كان hattu biyya bulchaa isin hin jenne malee nama jeesaa bulaa yoom isin hin jenne biyya bulchaa fi nama jeesaa bulaan takkaa miti bar biyya bulchaa isin hin jenne malee yoom nama jeesaa bulaa isin hin jenne nama jeesaa bultan halkanuu wiskii biifachaa akka waan shittoo taatetti gidiraa oromoon isin jalatti agarte خفلوفتي سن سينا دافي يرو دانيس انشينان قبو بيايس بقچون تاو امتا خنا يچان گلي ملي وانين گلي فين قبو ان امتا اورومو يچان گلي اورومو فقط بچو فين گلي اورومو قبساو فين گلي اورومو قبساو راماس ابدنوما دوئن قبري مهدين سنة مالي أبتنو ما أنك جيبا خيسانين كرسي زنجلق أبي أبتنا دون ناديتي نمبريتو أبتن يو إيرنتي يتنتاتي أسوما دوئن قبري مهدين سنة مالي أبتنو ما كرسي زنجلق أبي أبتنو ما يسني خجيبه أمتو ربون بوچي سوان أبتن أنا بويتو أمالي أبدا يا نفتنيا رجالتو يا هاتو وياني رجالتو يا دينا قراجة خاومتا خينيا كتيرا غرسيس جرو خالكني قويا أمتا خينيا إدا جرو خالكني قويا أمتا خينيا دابم سيسا جرو يا سنگا يا بوي أمتا خينيا رتا يو هاتي كتيرا تنكفل لني كراي چولين hattu namma booda isa farsitu jootanii niiraan kafalamtuu fi akkasittu baddaa oromoon amma booda namuma namicha booyyee kana farsu amma booda namicha booyyee dheeraa fi booyyee gabaabaa farsu
hattuu jootanii dhaan seentuu fi akkasitti hubadda maqaa isaanii hattuu jootaniidha jaa baasaaf Oromoon amma boota jarri kun jara seera dhiyaachuu qabu jara hidhamuu qabu jara lubbuudhaa fi ajjechaa uummata keenya irra ga'u jiru hundaan gaafatamuu qabu jara heeraa fi seerri irra dhugoomuu qabu yoo heera qabaatte abiyyi keenya ummata kana ummata si jibbisiisaa jira ati fi una garre qarxaasa si godhani sidamaasa wallee waan sidamaasanii nu ifarkuttuun jirtu Abiyyi Ahmad Ali sitti mujjirraa nu dhagayatis ifarkaan jirtu Abiyyi Ahmad Ali atis wanni ati halkanii guyyaa ifaajjuu isaanii udaanitti dibuu jira project ati ganamaa galgal ati helikooftariin deemnaan jarri helikooftariin deema akka waan qoosaadha Oromiyaa tana keessa makiinaan deemaniin beekan jarri karuma Oromiyaa kana mee makiinaan kam deemta jaa gaafadha gaara mul'ataa dhaquuf helikooftariin dhaqa makiinaan hin dhaqan rakkoo uummataan beekan Haramaya dhaquuf helikooftariin dhaqan rakkoo uummataa daandii karaa dhangaggoorra jiru kanan harkan Cinaaksan dhaquudhaan helikooftariin dhaqan rakkoo daandii karaa cinaaksan jirtu tanan harkan Jimma dhaquudhaaf uummata ganama baasanii halkanitti dhaqan daandii kanarra rakkoo jirtu harkan uummanni iska macheeno kaanta gaara እነሱ ሄሊኮፕተር ይዞ የሚሄዱት የንጉሳን ቤተሰብ ሆነው የሚሄዱት ዶክተር አብይ ይሄን ግለጽልና እስከ መቼ إلى يوم ست قوتنيان ورقون هاي أتمو من جمينستر كينيا هليكوبتر دوكومي دي كوداني نوديما بيجي كينيا ركون كم نكنا إنده بولشان نانو دا فانو كوتا سي كودة هليكوبتر كريم فتة دي ما بكاي كما دي دالو هليكوبتر mana برنوتا هاي بيسو هليكوبتر داندي هاي بيسو هليكوبتر إنده مالك نباو كنان كامي Sinti kota jirani nagar tui. Hai, ummata kaisa deeman jiran, ummata bulchan jiran inagar tu. Hai, inde ati helikopter ini ada helikopter iya jarri. Kota kawan keti tak. Yo ati private jet kira pati private jet inde bukan di redawa jarri. Inde dokter Abiy jarri pun kamadi Gabareen keenya qonnaan bulaan keenya kophee osoo kaayetiin facaase kan daandii qabne facaase bulchaan isaa kan naannoodhaa akkamitti helikooftariin dhufee isa dubbisa tuffiidhaa miti kun Dr. Abiy ajjechaa miti kun Dr. Abiy bulchiinsa kee jibbisiisu miti kun Dr. Abiy Indri ilaalteen gartu moosii ayyama kanneef Dr. Abiy nutti migaa isaan diisneesitti bobbaana. Situ hojjechiisaa jira waan kana nutti migaa. Isaan diisneesitti bobbaana gaamana dubbii wal dhabaa jirti. Nutti migaa Dr. Abiy kami situ akkas jechaa ni jira moo maali? Haay televizyiina irratti wanni ati jettu hattuu balleessina jetta. Kaati aangoo irra dhiistu hattuu baay'eestu. Ummataaf amanamaa ta'uu qabna jetta. Ummanni ati aangoo irra geessu ummataaf amanamoo miti. Ati qusannaa jetta. Ka ati aangoo irra geessu qusannaa balleessa. Dr. Abiy dubbii kana sirriitti na ilaali jechuudha. Dhaamsa kana Dr. Abiy nagaa bakka tana sadeen kana si gaafachuuf taa'e duubaadhaan paarlaamaa keessatti Dr. Abiy adduma baasta dubbii kana malee wal dhisnee jaanu Dr. Abiy asi jaaladha. Partii kana jaaladha. Sifi partii kanaaf gale malee anjinni kanaafi karkarroo kana amaneen galle. Siin amanee gale malee karkarroo guddaas xiqqaa keessattuu beekaani. Si jecha gale biyya kanatti. Si jecha aarsaa kana kafalaa jira. Sifi uummata kiyyaaf aarsaa kana kafalaa jira. Atii fi uummata wal dhabsiisaa kan jirtu karkarroo xiqqoo fi guddoo kana. Karkarroo guddoo kana si hojjechiisaa jira moo maali rakkoonsaa? Himiyaa Dr. Abiy nutti uummatatti simii. Yoo ati hojjechiisu jarri kun abdiilee irra badii hojjete moo abdiileetu isaan irra hojjete? Eenyutu eenyu badii hojjete? Jarri kun badii abdiileen hojjete ol hojjechaa jiru Dr. Abiy siigalaa dubbiin kun. Jarri kun Dr. Lammaa olii badii hojjechaa jiru Dr. Abiy dubbiin kun siigalaa. Dr. Abiy jarri kun waan lammaan bu'ee fi jarri kun bu'uu dideef wal cinaa kaa'een misaanii dhabee Dr. Abiy.
Sumaje jajira mo kabidu bichi. Amma gawlitti da chawfiana Dr. Abiy. Sijaladda parti kana jaladda parti visiting qosam barbadu dubbi kana moordanu basi Dr. Abiy. Rakola mani rabu e kamme isa kamitti rakosa dirratti angosa nirrature. Lamman Oromiyaa rabu e rakon foyyae kama garre gurbaan kuna mata furture. Jarri kuna mata furu Oromiyaa rature. Lamman ramme isa mola marra foyyesan. Abdiilee meeqaa garagaggale isaanii fi abdiilee kamiitoo badiirra hojjete eeshi naannoo Amaaraa aangaa'ota pirezidantii jahatu jijjiirame eegaate aangoo qabatte eega lammaan bu'ee gaddurraa eegali aangoo pirezidantii jahatu naannoo Amaaraarraa jijjiirame keenya kuni nabiyyii ta'e moo maali Dr. Abiy maaf dhiiste maaf Oromoo kana tuffatte Dr. Abiy maaf jara eegazee jijjiirtu kana tokko jijjiiruu maaf si tulfaate Dr. Abiy maaf si tulfaate Dr. Abiy dubbiin kun lafee laagaa danqarte na ta'ee jira akka warra Jimmaatti haasawaa jira beeka lubbiin kun dubbichi kun lafee laagaa danqarte na ta'ee jira Dr. Abiy nabeetaan siistaanaan sirraan deebu arrabbi qofa sodaadha lubbuu kanaas rabbi qofa na keessaa fuudha anammoo Dr. Abiy rabbi ragaa kiyya rasula kiyya sallallahu alayhi wasallam nabi Muhammadi booda nama akka keetti jaaladhen qabu nama akka keetti dhageeffadhilleen qabu nama akka keetitti ajaja isaa fudhee hojjechaa jirulleen qabu directly indirectly ati biyya kanaaf dawaadha ati biyya kanaaf fawsiidha ati biyya kanaaf qoracha Dr. Abiy tuqaa keen barbaadu nama si tuquufillee obsan qabuwan eenyuyyuu taana jara kana ammoo duuda keetirraa buusi jarri kun ummata sirratti kaasaa jira ummata si jibbisiisaa jira saba biraa si jibbisiisaa jira sirratti fonqolcha yookiinis revolution gaggeessaa jiru jarri kun siifin galle Dr. Abiy blind spot sittaatee jirti dubbiin kun siifin galle jarri kun si buusee aangoo san fudhachuu barbaada wal ijaaranii jiru jarri kun sirratti hojjechaa jiru jarri kun qaama hidhate kan biraa jaarratanii jiru jarri kun si dhabamsiisanii aangoo fudhachuu barbaadu caasaa hunda jaarrataniira Dr. Abiy obsa kee fixadhu tarkaanfii fudhu yoo tarkaanfii fudhachuu baatte immoo akka isaan akkana godhaniif siitu ajaja kannaa kan jedhu irra dheeynaa jechuu akka Oromootti maaf torbaan lama dura Wallagatti boonye arrallee kaleessa Wallagatti maaf boonya shanee miti kana jeesaa jiru maan farattata Dr. Abiy ay farattata የለም ከታች የሚመጣ ሪፖርት እያመንክ ነው ውሸት ነው ከታች ወደ ላይ የሚመጣ ሪፖርት ውሸት ነው Dr. Abiy አትመን ገዳይ ያለው እዛው ነው ቢሮ ውስጥ አስጨፍጫፊ ያለው እዛው ነው ከጂባ ሪፖርት ጀርሲ ከኑን ኡመተ ዱረቲ ፊናጀይስን ኡመኒ ኦሮሞ ሲጃለተ ኡመኒ ሲዳማ ሲጃለተ ኡመኒ ሶማሌ ሲጃለተ ኡመኒ አማራ ሲጃለተ ሰባ ሰብለሚን ሲጃለተ ማረኮንከ ጀረሲ ከጂቡ ከነ ሪፖርት ኢሳኒ ደገይሰ ኡመተ ትንዱበትን jarri sikijibsiisaa jira jarri qalbii ummataa keessaa si baasaa jira jarri onnee ummataa keessaa si baasaa jira arra isaaniin arrabsaman siitu arrabsamu jira arra isaaniin jibbaman siitu jibbamu jira nama sitti mun qabdooti si kabbabanii gurra ummataa si tuuchanii waan isaan sitti mammalee ta'u ummataan dhageessooti mee isaan dhiisi baalee dhaqiitii ummata mariisisi waan addaa dhageessa
Isandi si jimma daqi ummata mariisisi waan addaa dhageessa. Isandi si Harargee daqi mariisisi waan addaa dhageessa. Isandi si Shawaa daqi mariisisi waan addaa dhageessa. Isandi si Wallagga daqi mariisisi waan addaa dhageessa Dr. Abiy. Maaf gowwoomta bakka kanatti Dr. Abiy. Benefit of doubting jiraachuu qabaabi Dr. Abiy. Maal if I were in your shoes, I know what to do. Also, ani bakka kete, I know what to do. Malta ummata Itoophiyaa hunda si jibbisiisaa jiranii bari nagartu. Oromoo si jibbisiisan. Somaalee si jibbisiisan. Amaara si jibbisiisan. Benchaangul Garana Gambella si jibbisiisan. Ummanni si marsaa jira ka si jibbu baay'achaa jira bar. Specialist hakim አይደለም ያሉ ዶክተር አብይ hakimi keenya ka specialist jedhee ummanni si faarsisan arraantana sinjechaa jira Dr. Abiy. Maaf hin dhageeffanne ummata kana. Mee jaraa naannoo kana dhiisiti prograama keetiin sagantaa keetiin keeysan hin beeyne ummata waliin qabi ummata wal argi. Waan ummanni sitti mudhaga'uun sitti ulfaata. Ummata irraa si hidhanii kophaa masarasi galchanii isaan ummata dhiyaachaa waan ummanni jedhu isaan hambisa taifi fadan sittima sifi ummata gara si godhaa jiran hin agartu kana sitta bachaa jiru. ስንት ሰው እስኪገል ነው ፕሬዝዳንት ሆኖ መቀጠል ያለበት? ሀገነ በመቀ ፊቶቲ ፕሬዝዳንት ይተፉፉ ቀበ ክራይቴሪያ አለ እንደ በህገ መንግስት አንብቤ አጣውኝ። በኢትዮጵያ ህገ መንግስት ውስጥ ፈልጌ ስንት ሰው እስኪሞት ድረስ ነው ክልል ፕሬዝዳንት የሚሆነው ብዬ ስፈልግ የክልል ፕሬዝዳንት ፌደራል ማውረድ አይችልም የሚል ቁማር አለች እዛ ጆከር የሚጫወቱባት ማለት ነው ቲፒኤልፎች ነው። የፓርላማውና ፌደራሉ ማውረድ አለበት። ክልል ህዝብን ሰላምና ጸጥታ ማስከበር ካልቻለ በመሃል ገብቶ አስሮ ሁሉንም ማስወረድ አለበት። የህግ አብዲሌ ላይ ካልሰራ ለምን ሽመልስ ላይ ያሰራ? አብዲሌ ላይ የሰራው ህግ ለምንድን ነው ሽመልስ ላይ የማሰራው? ለምንድን ነው ፍቃዱ ተሰማ ላይ የማሰራው? ምን ስለሆኑ ነው እነሱ ከአብዲሌ ይበልጣሉ? በዘር በሃይማኖት በምንድን ነው የሚበልጡ ከአብዲሌ? አብዲሌ በዲን ወጀቴፍ ኦሶኒ ፍጨፈን ኢሳም ሙርቴሲን ሂዱ ነው ደደመ አንጎራ ጉዙ ነው ደደመ ከንጀኩም ማደደበማ የትኛው ግን ያለው የተለያየ ግን ነው እንደ በአንድ ሀገር ውስጥ ያለው ለምን ዶክተር አብይ ራስ በመትሰራው ስራ ህዝቡ ወደ አንተ እንዲጠላ እነዚህ ሰዎች ቁማር እየተጫወቱብ ነው። ummanni kun sitti tabachu jira sifi lammaau ka addabaase ummata kana oso ati fi lammaan addambatan ummanni kun walitti lal. Let me say this Dr. Abiy birannaga please oromo kumni kudafuri fi dibafur jirtan kun please share godanaaf maybe an boru du danda iftan du danda I don't care ammo isinitti menduana duga jiru. I'm a man of fashion, I'm a man of his words. Kapso kanaf ingale, kapso kanaf waregamen duan. I don't care. I always fight for the truth. Sharika edu dubin punega duftenati jijirame edu kaban. I don't care. Konko echa namni yona jijirame ranka jenne. Mikriatum gwani sajabdu isabbeha. Ankani tichale mo na jala jira. Obbolesate. Sanifu namni kuma kuda afuri fi dibashan jirtan kun akka jirtan share goda dubbi kana Abiy dago. Dr. Abiy sifi lamma ka wallolchise ummata hattu Oromiyaa irra jiru kana. That is my investigation. Yo sifi lamma wallolchisu baatan isaan sitti maxxanuun danda'an. You always advise lamma, you and lamma are always together. Sifi lammaan guyyuu wajji jirtan lamma dha hojii advice goota waan daleeydu hunda isaa hojii hojjetta lamma malee nama biraa hin mareechistu. Sanifu jarri kun carraa sitti maxxanuudha hin qabaatu jechu. So sitti maxxanuudhaaf waashed maal godhu qaban? Garee shiftaa takka jaaranii Oromiyaa keessa waa baballeessanii
Lamma godu jira sin jedhani I'm just using as an example. Akka fakkeenyaatti fayyadamaa jira. Maybe this, maybe that. Fayyadamani CV lamma iddu lola uumani lamma achirraa kaaste isaan achirra dhufani lamma biyyaa fi aangoo gadhiisee behe ati fi isaan akka walitti maxxananiif shira warri dalage warra hattuu kanaa isaanii sittabate Dr. Abiy Ahmed Ali lamma hojii isaanii adda si baasee otherwise they have no chances to get close to you. Photo gaafa Oromiyaa hojii jiran masar share godhan malee akkasitti maxxananii si hojii wal mari'atanii carraa deemuudhaan qaban yoo lammaan achi jiraata. So lammaa is their enemy number 1 jechuun sitti aanuuf. So they assassinated him. Ajjeesuu baatanillee politically assassinate godhan. CV inni ka wal dhoytanii fi lammaan siyaasaa keessa akka bahu godhanii isaan sitti maxxananii garee lammaa dhawanii isaan a brother at critical times itaan jechuudha. They played you. La akkatti sitti taphatan Dr. Abiy. They become a brother at critical time. Lamma akkasi wal jaalatan kabiyyi jaalattuu fi si adda baasanii isaan ammoo obboleeyyan gaafa rakkoo ta'anii sitti maxxanan. Achi booda ati isaan mariisista isaan ummata mariisisanii isaan waan fadhan godhanii ati fi ummanni waliin argu si fi ummanni baddu dagaraadha waliin beektanii bad Dr. Abiy maaf kijibna Dr. Abiy si fi ummanni eessatti wal beeku ummanni Oromoo sin beeku bad Dr. Abiy maqaan si beeku malee sin beeku si fi lamma adda dhawanii urshoo lammaadha ta ummata keessa jiru ummata keessa dhiisanii sitti maxxananii waan ummanni dubbatu ka hunda sitti kan finne gaarii ummataa sitti fidanii hamtu ummanni dubbatu komii ifira tambisanii false reportidhaan jechuudha. Sida maasanii ati isaan amantee ummata kan qunnamne ummannis isaan malee si kan qunnamne gaappii uumanii blind spot hamaa kana uumanii sitti taphachaa jiru. Sitti taphachaa jiru jarri kun. I know what they play. Sitti taphachaa jiru. You know what they are going to do? Si dhabamsiisanii aangoo kee fudhachuudha kaayoon isaanii. Dr. Abiy Ahmed Ali haati eebbiste abbaan eebbise. An obboleessa koo akka raammoo xiqqoo takkatti sitti himarra. Raammoo xiqqoo takkatti ka'e edana jarri ajjeesuu danda'u ta'een sitti himaa beeke. Because murteeffadheen dhufe kalees itti yaadee dengaddaas itti yaadeen arraas itti yaadee dubbadheen du'aa jedhee murteeffadhee dhufe beeke. Raammoo xiqqoo ajjeesuu danda'an takka ta'een dhufee sitti himaa jira. Sitti taphachaa jiru jarri. Kun siif liqamsamuu diduu danda'a. Boonaafis kabajaafis I know, I do understand Dr. Abiy. Ammoo the truth is that CV lammaa jara kanaatu adda baase. Isaan sitti maxxananii isaan diina si godhanii shoorakaan adda addaa ajjechaan adda addaa raawwatee hiriyaatii fi Juwaar wajji dalaguudhaaf balleessanii isaan obboleeyyan gaafa rakkoo si wajji mootummaa kana oofu fakkaatanii ba'an. Geemiin maayyiidhaa si nyaachuudha. Si nyaachuu yaa'an. I know you are wise. Ati nama haqila. Nama beekaadha Dr. Abiy. Kun si jalaa badee jedhee yaadu. Ammoo jarri sanitti jirti. Kiyya dubbachaa jiran. Akka raammoo xiqqoo takkatti. Akka nama si jaalatutti. Akka nama si jecha Ameerikaa fi Kaanaadaa irraa galetti. Akka nama si fi paartii kanaa jecha galetti. Akka si fi nama paartii kanaa fi ummataa jecha galetti. Anati ummata kiyya yoo mite sitti nusu sitti dubbadha. Ammoo paartii fi siis ummata kiyyaas nan jaaladha. Sadii jaaladheen danda'u. Si fi paartii kiyyallee ummataan irra filadhaan. Ummata kiyya. Ummata na dhalche.
ummataan irraa dhaladhe ummata boru na awwaalu ummata boru du'aayii naa godhu yoo nan du'e isa san irra filadhaan siifi paartiirra moo paartii fi eenyuyyuu hoogganaa kamiyyuu filadhu ati nama bashaasha nama haqila nama qulqulluudha Dr. Abiy mee dubbii jaalala obbolummaa kana keessa ija kee xarota akka manzaraa kee xaragiiti ija kee baafadhu laali dubbicha bitaa mirga milladhu egaa ammeenyi nageenya dhabuudhaa fi kanneen kana fakkaatu Lammaa Magarsaadhaa Oromiyaarraa kaase Oromiyaan amma ni hammaattee maaf Abiyyi callisaa jedhanii uummanni si gaafachaa jiru Dr. Abiy deebisaa keessiitu beeka kanaafuu Herri Abdii Ilee irratti hojjete Oromiyaa irratti hojjetu yoomuma Dr. Abiy Shimallis fi Fiqaaduu fuudhee hidhaa naqee kaabinee isaa kaanga tokko kacaasaa isaatii hidhaa naqee ummata godinaa fi aanarra jiru bilisa baasee ummata Oromollee bilisa baasee ummata Itoophiyaallee nagaa kannaa jedhee uummanni si gaafachaa jira Dr. Abiy yaa waan sagalee ummataatti sitti himaa jira kana godhuu dhabuun ammoo ajjechaas saamichaas hundumaa si qindeessee gaggeessaa jira kan jedhu irra dhaqaa jira uummanni deemtee sirratti buutii jechuu ba'an Dr. Abiy kanaafuu carraan keeti nuti si jaalanna si hojii wareegamuuf dhufne sodaa qabnu hin qabnu jaalala keetiif malee hammeenya tokkollee hin qabnu ammoo diina baadhattee bobaa kana jala baadhattee ati deemtu diina si nyaatu diina si dhabamsiisu diina shanee dhokottuu hidhachiisee maqaatti moggaasee maqaa shaneetiin magaalaa fi baadiyyaa keessatti assassination gaggeessaa jiru malee shaneen jaalle maaroodhaan gaggeeffamtu ajjechaalee lameen amma hasawan kana kan kaleessaatis kaanis shaneen irraawwanne mootummaa naannoo Oromiyaa fi paartii badhaadhina naannoo Oromiyaa raawwatee sinjechaa jiraan ግልጽ ወጥቼ ነው እየተናገርኩ ያሉት በኦሮሚያ ያለው መንግስትና የኦሮሚያ የብልጽግና ቢሮ ያቀናጀው ሁለተኛው የሸኔ ግሩፕ ነው ግድያ እየፈጸመ በንጹሃን ላይ ጭፍጨፋ እየፈጸመ በንጹሃን በሴቶች በህፃናት በእናቶች ላይ ግድያና ጭፍጨፋ እየፈጸመ ያለው እንጂ ኦነግ ሸኔ የሚባል ለው አሸባሪ አይደለም ይሄንን ጭፍጨፋ ያካሄደው ባይነኝ በተጨባጭ መረጃ ወሬ አይደለም ተጨባጭ መረጃ ዶክተር አብይ ቤተ መንግስት እስኪገቡልን ነው ወይ እየጠበቀ ያለው እነኚህ ሰዎች ስነቀለውት በአለም በሙሉም በግድም በደስታ ፈልገንም ሳንፈልግም የኦሮሚያው ክልል ፕሬዝዳንት ከስልጣኑ ካልተነሳ የኦሮሚያው የብልጽግና ቢሮ ኃላፊ ከስልጣኑ ካልተነሳ የኦሮሚያው የፖሊስ ኮሚሽነር ከስልጣኑ ካልተነሳ በተአምር የአማራ ጭፍጨፋ የቤንሻንጉል ጭፍጨፋ የጋምቤላ ጭፍጨፋ የኦሮሞ ጭፍጨፋ የኦሮሞ እስራት የኦሮሞ ግድያ የብሔር ብሔረሰቦች ግድያ በኦሮሚያ ይቆማል ብላችሁ እንዳታስቡ አራት ነጥብ እየፈጸሙ ያሉት እነሱ ናቸው እነሱ ተቀፍድደው ተጣርቶ ጉዳያቸው ሁሉ ነገር ቅልል ብሎ ስርነቀል ለውጥ በክልሉ ከመጣ ሰላም ይመጣል አብዲሌ ሲነሳኮ ኦሮሚያና ሶማሌ ክልል ሰላም ሆነዋል ተዋደናል ተፋቅረናል ዛሬ በኦሮሚያ የሚያስተዳድረው የኦሮሚያ በሶማሌ ክልል የሚያስተዳድረው ፕሬዝዳንት ሙስጠፌ ኦፒዲዮ እኮ አይደለም የወያኔ ተገዢ አልነበረም ንጹህ ነው እንደኛ አምሮ እንደታየን እንደና ንጹህ ነው ስለዚህ ጸረ ወያኔ አመለካከት ስላለው ሁሉ ነገር አጥርቶ ስለሚሰራ ዛሬ በሶማሊያ ክልል ያሉና በኦሮሚያ ክልል ያሉ ኦሮሞዎችና ሶማሌዎች ተፋቅረው ይኖራሉ እንደ አብዲሌ ጊዜ አይነት ማጥፎ ጊዜ አይኖርም አንዳንድ ችግር ሊኖር ይችላል በጠላት የተቀናጀ በጠላት የተቀነባበረ በጠላት የተካሄደ አንዳንድ ሽብሮች ሊኖር ይችላል ሆኖም ግን
ክልሉም ነፃ አድርጎ በቀጥቀጥቀጥ አድርጎ ስትገባም ስትወጣም ቤትም በፖሊስ አደራጅቶ ጸጥታና ሰላምን አረጋግጦ እየኖረ ነው ሙስጠፌ። እነዚህ የኦፒዲዮ የወያኔ ጡጦ ሲጠቡ ያደጉት የኦፒዲዮቹ እዚህኛ ኦሮሚያ ላይ ያሉት የወያኔ ልጆች አመለካከታቸው ወያኔ፣ ቺፕሳቸው ወያኔ፣ ጭንቅላታቸው ወያኔ፣ አካሄዳቸው ወያኔ፣ አደናነሳቸው ወያኔ፣ አጠጣጣቸው ወያኔ፣ አልጋ ላይ ሲተኙ ወያኔ፣ ሁሉ ነገራቸው ወያኔ። ሰው ማስገደልና መሄድ እሱ ምንም አይደለም። ትናንትና እኮ በቀለም ወለጋ ስንት መቶ ሰው ሞቶ ዛሬ ብሎኬት ይመርቃል። እንዲህ አይነት አመራር ነው ያላቸው። እንዴት ሰው ዛሬ በምን ህሊና ነው ቆሞ ብሎኬት የሚመረቀው? ዛሬ ሰው እኔ አሁን የኦሮሚያ ፕሬዝዳንት ቢሆን ዛሬ ብሎኬት የሚመረቅበት ቤት አይደለም ፎቅ ለምን የፈለገ ለምን አልሄድም እዛ ቦታ። የዛ ንጹሃን ደም ያንገበግበኛል። የዛ የንጹሃን ደም ይፋረደኛል። ግን እንዲደረጉ ምን እንደሚሉ እንደዛ እንደሚሆኑ ስለማቅ ማለት አጅሬው ስለሚያቅ ትልቁ ቦይራ ስለሚያቅ ብሎኬት ቢመረቅ ለሱ ጉዳዩ አይደለም። ያቃል ያን ጉዳይና ቀለል አድርጎ ነው የሚያየው ማለት ነው። ተግባባን እዚህ ጋር ወሊገሌ በከተነት አከቲ አጀፈመን መቃበ ይሁፋ እኞ ከዱሙስ መቃበ ይሁፍ ዋንሰኒስ አጀጄ መቃጅሩፍ አባን ፈደች ዱሙስ አባን ፈደ ዋን ተይተዩት እኔ አሲሪፋነ ሙሩን ይሳፍራ ኮሚቴ ይቹ በሄሊኮፕተር ሄዶ ተዝናንቶ ራሱ ተልቆጭ ብሎ ቡናውን እየጠጣ አሽቃምጦ ከዛ ሪቫን ቆጥሮ ወደ ራሱ ቴል ተመልሶ ውስኪውን እንደርሽቶ ራይቶ ቢመለስ ጉዳይ አይደለም። ምክንያቱም ያን ነገር ያዘዘው እሱ ነውና እሱ ካላዘዘው ግን ይሰማዋል። አረግም ያን ነገር የኔ ለውነት ዶክተር አብይ ለምንድን ነው ማየት ያልቻልከው? የኔ ጥያቄ መቼ ነው ተጠያቂነት የምታመጣው? ከህዝብና ከአንድ ታማኝ አመራር የቱ ነው የሚበልጥብህ? ዶክተር አብይ የቱ ነው የሚበልጥብህ? ከለማ በላይ የምትወደው አለ ወይ? ዶክተር አብይ ለማን ያነሳበት እጅ ሌላው ማንሳት ለምን አቃተ? ሰላም እዚህ ሀገር እንዳይመጣ የምትፈልገው አንተ ነው ወይ? ለምን ግራ ተጋባናል? እኔ ነኝ በለንና ገላግለን ንገረን። እኔ ነኝ እሱን ምልከው በለን። አንተ ካላከው ቀፍድድና እስር ቤት አስገባው። ተጠያቂ አድርገው ከአብዲሌ ጋር አገናኘው። አንተ ካላከው እስከ መቼ ስንት ሰው እስኪሞት ነው የምትጠብቀው? ስንዴ እኮ ማንም ይዘራል። ዶክተር አብይ ለምን ትጨነቃለህ? አበባ ማንም ይተክላል እኮ ዶክተር አብይ አትጨነቅ። ለዚህ ኦሮሞ ድሮም አበባ ሲተክል ነበር፣ ስንዴም ሲተክል ነበር፣ ፓፓያም ሲተክል ነበር፣ ይተክላል አሁንም። አትጨነቅ። እሱ ቢነሳና ቢታሰር ስንዴ አይቆምም። ዶክተር አብይ እኔ ቃል ገባላለሁ አይቆምም። የለውና ጉዳይ ነው የስንዴ ጉዳይ። ግን ማን ይበላዋል? ሰው ሞቶ ዶክተር አብይ ሰው እየተጨፈጨፈ ማን ነው የሚበላው ያን ስንዴ? ኤክስፖርት ልናደርግ ነው ሰው አጨርሰን? ምንድነው አላማችን? ዶክተር አብይ የኢትዮጵያን ሰው ጨርሰን ስንዴ ወደ ኢትዮጵያ ላክን የሚል ዜና ነው ምን ፈልገው? ለምን ዝም ትላለህ? እያየ 78 ጊዜ እኮ ነው ያዘ መግለጫ የወጣው ሰው እየሞተ። ለምን ስንት ነው መውጣት ያለበት ያዘ መግለጫ? ያዘ መግለጫ የዱቃን ማሳመሪያ ሆኗል እኮ አሁን። እስከየት ድረስ ነው ያዘ መግለጫ የሚወጣው? መቆም አለበት በቃ። ሰው መሞት የለበትም። እንዴት አዙረው ነገሩን አንተ ላይ ያመጡ እንደሆነ አልታያለ ለኔ እየታየኝ። ዛሬ ትላንትና እኮ ሁሉም የሚኮንነው እነሱን ነበር። የዛሬ 4 ወር የዛሬ 5 ወር። አሁን ግን ሁሉም የሚኮንነው አንተን ነው። በጊዜ ሂደት ሁሉም ድፍድፍ መጥቶ የሚዘፈዘፈው አንተ ላይ ነው። ለምንድን ነው ይሄን እድል የምትሰጠው? ኢትዮጵያ ማጸነ ብሩክ ነች። ብዙ ልጆች አላት። በኦሮሚያ ብዙ ልጆች እኮ አሉ። በኦሮሚያ ማስተዳደር የሚችሉ አርሲ ልጅ የለውም እንዴ? ወለጋ ልጆች የላቸው?
ሸዋ ሌላ ልጅ የለው? ሐረርጌ ልጆች የላቸው? ጅማ ልጅ የለው? ኢሉባቡር ልጅ የለው? ካራዩ ልጅ የለው? ወሎ ልጅ የለው? ኦሮሚያን ለማስተዳደር ማጸነ ብኩን ነው እንዴ ኦሮሞ? ለምን አንዱን ተወስድም እዛ ሰላም ለማምጣት ለምን አትበትነውም ካቢኔውን? ይሄን ካላደረክማ እንደዛ እንዲጎናጁ ያረከው አንተ ነህ ማለት ነው። ስለዚህ አንተ ነህ እየመራህ ያለኸው ማለት ነው ከጀርባው ነህ። ስለዚህ አንተ በመትመራው ሚሽን ልጁ ልትነካ አትፈልግም ማለት ነው እያሉ ያለው ይሄ ነው። ዞሮ ዞሮ እኔ የምምልህ ይሄ ነው። ስለዚህ አብዲሌ ላይ የጨከነ አንጀት አብዲሌ ወያኔ ስለሚያዘው ነው ብለህ ነው። ሽመልስን ደግሞ መጨከን ካቃተ ፍቃዱ ላይ መጨከን ካቃተ ሁለቱን እያዘዝክ ያለው አንተ ነህ ማለት ነው እንጂ ሸኔ ወያኔ ቢያዛቸው ነው ታነሳቸው ነበር ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ እንዲያደርጉ ሰው እንዲጨፈጭፉ የምትፈልገው አንተ ነህ ማለት ነው ዶክተር አብይ አንተ ነህ ማለት ነው። ይሄ የሚለየው በቀጣይ ቀኖች የምታረጋቸው እርምጃዎች ይለያቸዋል። እኔ በሞት እንኳን የኢትዮጵያ ህዝብና የኢትዮጵያ ኦሮሞዎች የኢትዮጵያ ብሔረሰቦች ይሄን እንዲሰሙ ፈልጋለሁ። ጉዳይ አይደለም፣ አላማ አለኝ። እውነት ተናግሮ ይሞት። ስለዚህ እባክህ ዶክተር አብይ አይንህን ግለጽ፣ ጎንህን እየው፣ ግራህን እየው፣ ቀኝህን እየው፣ ምን እየተካሄደ እንደሆነ እየው። የአማራ ክልል ፕሬዝዳንት ሳታናግር ሂድ አማራ ጋር፣ የቤንሻንጉል ፕሬዝዳንት ሳታናግር ሂድ ቤንሻንጉል ጋር፣ የሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት ሳታናግር ሂድ ቤንሻንጉል ጋር ሶማሌ ጋር፣ የኦሮሚያ ክልል ሳታናግር ሂድ ኦሮሚያ፣ ከህዝብ ጋር ተገናኝ። አንተና ህዝብን ለያይተው አንተን ሊበሉ እየሰሩብ ያሉ ኃይሎችን እድላቸውን እያሰፋ ነው። አንተና ህዝብ ሆድና ጀርባ ሆናችኋል። ዶክተር አብይ እባክህ ሰንሰለቱን በጥስና ከህዝብ ጋር ተገናኝ። ህዝብ አዳምጥ። አገር የሚመራው በህዝብ ነው። ስልጣን ደግሞ የህዝብ ነው። መስሎሃል? አምሮ ወያኔን የራሱ ያልሆነን ከቤተ መንግስት ያወጣ ህዝብ አንተ ላይ አላመረረም እንጂ ያመረረቀን በጠራራ ፀሐይ ነው ከቤተ መንግስት የሚያወጣ። እመነኝ ይችላል እመነኝ። ምን እየመራው ነው እያልክ ነው? የነዳጅ ቦቴ በኮንትሮባንድ ጠፋ እያልከን እንዴ? ነዳጅ የኪስ ዋሌት ሆነ እንዴ የሚጠፋ? የነዳጅ ቦቴ እንዴት ይጠፋል? ዶክተር አብይ በፈጠረ ይሄ መቆጣጠር የተነሳ ነው ሀገር መንግስት የኛን ህይወት ይቆጣጠራል ብለን እናምናለን? የድንች የገበያን መቆጣጠር ያቃተው፣ የስኳር ገበያ መቆጣጠር ያቃተው፣ የሲሚንቶ ገበያ መቆጣጠር ያቃተው፣ የጫት ገበያ መቆጣጠር ያቃተው፣ የሁሉን ነገር መቆጣጠር ያቃተው እየተጫወቱብህ እንደሆነ ተደራጅተው እንዴት ሊገባ አልቻለም? እንዴት ነው ሊገባ ያልቻለው? ላንተ የሚያዝኑትን ለዚህ ስርዓት የሚያዝኑትን ስልጣን ፈላጊ ብሎ አንተ ጋር ያቋሽሻሉ። ስልጣን ፈላጊ ናቸው እንዴ ብላ አንተም ተወስዳለህ። ላንተ የሚያዝኑትን ሁሉ ካንተ ጋር ጀርባ ሆድና ጀርባ እያደረጉ አንተ ላይ እየተጫወቱ ነው። እየተረዳ አይደለም አንተ። እስከ መቼ ነው እንዲህ ጥቢ የሚጫወቱብህ? እኛ እንወዳለን። የኦሮሞ ህዝብ ይወዳል። የአማራ ህዝብ ይወዳል። ብሔረሰቦች እንወዳለን። ለዚህ ሀገር መድኃኒት ነህ ብለን አምነናል። ለዛም ነው ህይወታችንን ሀገራችንን ጥለን ህዝባችንንና አንተንና ፓርቲያችንን ብለን የመጣ ነው። እባክህ ዶክተር አብይ ንቃ። በቃ ንቃ። ይበቃል። ንቃ ንቃ። አይንክን ፈት ውሰድ እርምጃ። አምር ሳቅ አቁም። ቴሌቪዥን ላይ ሁሌ መታየት አቁም። ንግግር አቁም። ተግባር አሳይ። እሰር፣ ቅጣ፣ ቀፍድድ፣ አስተካክል። ምራ ሀገሪቷን። እግዚአብሔር አንተ እጅ አምጥቷል የሁሉን ነገር። ይህን ካላረክ ግን አንተን ይገሉዋል። ልጄን ጠባቂን እንደገደሉት አንተን ይገሉዋል። ዶክተር አብይ እኔ ነገ ቢሞት
ጸጸት የለብኝም ነግሬያለሁ ለታሪክ ይቀመጣል ይሄ ነገር ግን አንተን ገለው ቤተ መንግስት መግባት የሚፈልጉ ኃይሎች አንተና ህዝብ እያጣሉ ነውና ንቃ እኔ ካንተ ጎን ነው ያለው ከኢትዮጵያ ህዝብ ጎን ነው ያለው ከብልጽግና ጎን ነው ያለው መቼም ያው መቼም እንደምናውቀው ሪፕ ረክሷል ኢትዮጵያ ውስጥ ረስት ኢን ፒስ ርካሽ ነገር በኢትዮጵያ አሁን የረከሰ ነገር ቢኖር ረስት ኢን ፒስ ነው ረክሷል እኔም ነገ ብሞት ወይ ዶክተር አንጋሳ ረስት ኢን ፒስ እቺ ነው ብትሉ አንተም የሆነ ነገር ትጽፋለህ እንዴ ዶክተር አብይ እኔ እንጃ ብቻ የሚጻፍ ነገር ኖሮም አልኖሮም ብቻ ረስት ኢን ፒስ ነው አይደል ገዳዩን እንፈልጋለን ነው አይደል ሲከተል ስንት ገዳይ ነው የፈለጋችሁት እስካሁን በዚህ አመት 2014 ስንት ገዳይ እንፈልጋለን ብላችሁ ነው መግለጫ ያወጣችሁት በጠቅላይ ሚኒስትር ጽፈት ቤት ቢሮ በኦሮሚያ ጽፈት ቤት ቢሮ ስንት ገዳይ እንፈልጋለን ነው ቁጥሩን አውቀዋለሁ እኔ መናገር አልፈልኩም ካልኩሌት አድርጌ አምጥቻለሁ እያንዳንዷን ስንት ጊዜ ወንጀለኞችን ለህግና ለፍትህ እናቀርባለን የምትል አንድ ድራማ አለች ስንት ጊዜ እንዳላችሁ አቅርበለሁ ተርሜ ቀየተኒ አባ ሾርካይ ስቶታፊ ዲኖታ ኡመታፊ ሰባሰብ ለሞታ ሄራፊ ሴራፍ ዴስኔ ዱጋኒ ምርከናው ኢብሲ እጀኖ ከነትበ ሜቃ ስንት ነው በቁጥር አቃለው በኦሮሚያ ፕሬዝዳንት ስንት ይወጣ በፕሬዝዳንት በጠቅላይ ሚኒስትር ጽፈት ቤት ስንት ወጣ በቁጥር የቱን ነው ያቀረባችሁት ንገረኝ የቱ ነው ያቀረበው እኔም በሞት እናቀርባለን ብላችሁ ነው ታልፋት አይደል ኢንሻአላህ አላህ ይገለኝ ሁሉም ነፍስ ሞትን ቀማሽ ነች ከውጪ ስመጣም አንተን ደግፌ ብልጽግናን ደግፌ ህዝብና ሀገሬን ለማገልገል ስመጣም የድሮ የነበረኝና አመለካከት ጥየም ስመጣም እንደምሞት አውቀዋለሁ ጉዳይ አይደለም ግን ውሸትን ታቅፌ ውሸትን አዝሌ መሞት የለብኝም በንጹሃን ኢትዮጵያኖች ላይ የሚደረገው ጭፍጨፋ እየተካሄደ ያለው በኦሮሚያና በብልጽግና ጽፈት ቤት በኦሮሚያ ክልል ባለው ጽፈት ቤትና በኦሮሚያ መንግስት ነው ይሄ መቆም አለበት አቋሜ ነው ከልቤ ስለማምን ማለት ነው ለዚህ ደግሞ ተጠያቂነት መኖር አለበት ባይ ነኝ ዶክተር አብይ ተጠያቂነቱን ካላሰፈርክ ግን እንደ አብዲሌ ሽመልስና ፍቃዱ ታደሰን እስር ቤት ካላስገባህ ዶክተር አብይ አንተ ነህ ያዘዝካቸው ያለው ወደሚለው ድምዳሜ ነው የሚሄደው ኢትዮጵያ ምርጫው ያንተ ነው ዶክተር አብይ ወደዛ እየሄደ ነው ህዝብ ለአብዲሌ ክፍት የሆነ እስር ቤት ለነሱ ለምንድነው ዝክብ ነው አብዲሌ ስንት ሰው ገደለ እነሱ ስንት ሰው ገደሉ አብዲሌ ስንት ሰው ጨፈጨፈ እነሱ ስንት ሰው ጨፈጨፉ በስልጣን ዘመናቸው እና የብሔር ጉዳይ ነው የጉዳይ እነሱ ኦሮሞ ስለሆኑ ወይስ አንተ ስለታዘዝካቸው መለየት አለበት አንተ አዛቸው ነው ለጅልን ወይስ ኦሮሞ ስለሆኑ ነው ያው እንደሚባለው ተረኛ ሆነው እንደፈለጉ ያርጉስ ብለ ነው ተውካቸው ያ ካልሆነ አብዲሌን እኮ ምክር ቤቱ ተሰብስቦ አይደለም ከስልጣን ያወረደው አንተ ነው ያወረድከው አንተ ነው ያሰርከው እንኳን አሰርከው እንኳን አወረድከው ተቃውሞ የለኝም የኔን ህዝብ ነው ያፈናቀለው የኔን ህዝብ ነው የጎዳው በሱ ጉዳይ አይደለም እንኳን አሰርከው እንኳን ከስልጣን አነሳው ግን ለአብዲሌ የሰራው ፕሮቶኮል እነዚህ ላይ ለምን አይሰራም ነው የኔ ጥያቄ ክልሎች የራሳቸውን ባለስልጣን ራሳቸው አርዳሉ ምትለዋ ነጠላ ዜማ እንዳትለቅልኝ አደራ እያልኩ ነው ዶክተር አብይ በፈጠራ ወደሃለው አለቃይና መሪና ጽኑ አቋም አለኝ ባንተ ላይ እቺን ሀገር እንደምታሻግር አይደለም እንደምታበለጽጋት አምናለሁ ዶክተር አብይ እስካሁን የሰራው ስራ ብሩ ፕሮጀክቶች ሁሉ እስካሁን እንቅልፍ ይነሱኛል
እንኳን ሰው በሰላም አይደለም በጦርነት ውስጥ አይደለም በሰላሙ ውስጥ ሊሰራቸው ማይችል ፕሮጀክት ሰርታል ዶክተር አብይ እንጦጦ በሰለ ላይብረሪ ነው መሰለ ባለፈው ጊዜ የፓርላማ አባላቶችን ይዘህና ያስጎበኛህን ነገሮች ሁሉ ዶክተር አብይ ጦርነት ውስጥ ሆኖ ሰው ያንን መስራት እንዴት እንደሚከብድ እረዳለሁ ጀግናነትን አምናለሁ ለኢትዮጵያ ያለህ ፍቅር ጥርጣሬ የለኝም ለብሔር ብሔረሰቦች ያለን እኩልነት ጥርጣሬ የለኝም እቺ ሀገር እንድትበለጽግ አንተ ያለህን ፍላጎት ደግሞ መቼም ተጠራጥሬ አላውቅም ተጠራጥሬ ቢሆን ኑሮ እንኳን እኔን ጥላዬን ኢትዮጵያ ውስጥ አታገኛትም ጥላዬን የኔን ጥላ አታገኝም ኢትዮጵያ ውስጥ እንኳን እኔን አንተ ላይ እምነት አለኝ አንተ ላይ ፍቅር አለብኝ አንተ ላይ የድሃ አባት ብዬ ሰይሜያለሁ አንተ ላይ የእኩልነት አባት ብዬሃለሁ አንተ ላይ የብልጽግና ተምሳሌት ብዬሃለሁ እቺ ነገር አንድ አርጎ ይራመዳል ብዬ ያመንኩበት አንድ ሰው በዚህ ዓለም ላይ ቢኖር አንተ ነህ ዶክተር አብይ እነዚህ ነቀርሳ በኦሮሚያ ያሉትን ነቀርሳዎች ካልነቀልክ ግን ያንተ ስራዎች ላይ ሁሉ አር እየቀቡ ያንተን ጥሩ ጠረን በመጥፎ ጠረን ይቀይሩታል እመነኝ መላጣ ባትሆንም መላጣ ነኝ እኔ እመነኝ አንተ መላጣ ባትሆንም የተከበርከው ጠቅላይ ሚኒስትር እኔ መላጣ ነኝ እነዚህ ሰዎች ያንተ ሽቶ ላይ አር እየነሰነሱ አንተን እያገሙ ያሉት እነሱ ናቸው የህዝብ ፍቅር አንተን እያሳጡ ያሉት እነዚህ ሰዎች ናቸው የብሔር ብሔረሰብ ጥላቻ በአንተ ላይ ያበዙ ያሉት እነዚህ ሰዎች ናቸው የኢትዮጵያ ሁሉ ችግር ያለው ኦሮሚያ ላይ ነው ኦሮሚያ አንደበተቱ ታታሪና ሁሉን አቀፍ ብሔር ብሔረሰቦች ወዳጅ ለአሸባሪ ለምንም ክንፏን ማትከፍት ሁሉም ብሔር ብሔረሰብ ያቀፈች የማትሰርቅ የማታወናብድ የውሸት ሪፖርት ማታቀርብ ሁሉም በእውነት መሰራ ሀገር ኮነች ኢትዮጵያ ወገቧ ቀና ስላለ ሁሉ ነገር አቋና ይላል ኦሮሚያ ባገውነበሰች ቁጥር ኢትዮጵያ ታቀርቀራለች እመነኝ ዶክተር አብይ ኢትዮጵያ ባነከሰች ቁጥር የኦሮሚያ መንሸራተት ይኖራል ኦሮሚያ ስትፈሳ ኢትዮጵያ ትቀስናለች እመነኝ አንተ ላይ እንዲህ ችግር ጠብጥቦ እየሰሩ ያሉት የተቀናጁ ኃይሎች አሉ ሾልኮ ከጉያ ይገቡ ታማኝ አርጋቸው ከልብብት ስር ያስገባቸው አንተና ህዝብን የለያዩ ህዝብ የሚያወራውን አንተ እንዳሰማ ያረጉ ኃይሎች አሉ ምኞቴና እኔ የምናገረው ነገር ሁሉ ውሸት ይሁን እስቲ ከህዝብ ጋር ተገናኝ ዶክተር አብይ አትንገራቸው ለነሱ ድንገት ጅማ ሄድ ድንገት ሐረርጌ ሄድ ድንገት ገረሙለት ሄድ ድንገት ድሬዳዋ ሄድ ኦኬ ድሬዳዋ እንኳን ያው የራሷን የቻለች ነች ድሬዳዋ በትክክለኛው መስመር ላይ ነው ያለችው ተው ድሬዳዋ ከኢትዮጵያ ጋር ተገናኙ ከኦሮሚያ ጋር የድሬዳዋ መስተዳድርም የድሬዳዋ ካቢኔዎች ከመቼውም የበለጠ በትክክለኛው ህዝብን ያገለገሉ ናቸው እነሱ ላይ ቅሬታ ሲኖረኝ መጣለው አሁን ግን ባለኝ መረጃና ባለኝ ሁሉ ነገር ህዝብ ያገለገሉ አገሪቷን እየለወጡ ያሉ ኃይሎች ናቸው ድሬዳዋ ላይ ያሉት ስለዚህ እነሱ ጋር አይደለም ያው ስሙ ስለመጣብኝ ነው ድንገት ጭሮይድ ድንገት ሸዋይድ ከረዩ ጋር ድንገት ባሌይድ ኦሮሚያ ላይ በድንገት ይድስቲ የኦሮሚያን ካቢኔዎች ጸጥጥርጭ አርግና በራስ መዋቀር ህዝብ እንዲወጣ አርግና መጥፎም ጥሩም ሁሉም ህዝብ ምን አይነት የሚመር ዜና እንደምሰማ ካሁኑ ነግራለሁ ያኔ ኦሮሚያ ላይ የተሰራውን ተረዳለ አንድ አይደለም ሁለት አይደለም ሶስት አይደለም አንድ ቦታ ከሄድክ ይበቃኛል እኔ ኦሮሚያን ለመረዳት ሂድ እስቲ ኦሮሚያ ላይ ሳትነግራቸው all of the sudden surprise argaz በሄሊኮፕተር ሄድና ቁብ ብለ ማልጅርተን ምንድነው የሆናችሁት ምንድነው ችግራችሁ እንዴት ይዟችኋል በለና ህዝብና ክርስቲ as a surprise you will see the truth
by yourself. ይሄን አደራ እላለሁ። በብልጽግናና በምወደው ፓርቲ ብልጽግና በምወደው ጠቅላይ ሚኒስትር ሁሌም እምነት አለኝ። ፓርቲ ኪያፊ ሞቱማ ኪያ ሙሚቸ ሚኒስትራ ዶክተር አብይ ረቲ አመንታን አንቀባ አንጋማት ኢሳኒ ወጂን ረኮን ቀቡ ፓርቲቺ ቁልቁሉዳ ሙሚቺ ቁልቁሉዳ ዋወል ደቤ ጅራ ከነ ገርሲሱፍ ተታፍት ጅራ ሀተኡሞ ሀቶታ ሙሚቸ ሚኒስትራ ከኛ አጀይሱ በርባደን ሀቶታ ፓርቲ ከኛ ፎኪሱ በርባደን ሀቶታ ሞቱማ ከኛ ከነ ሞቱማ አጀቻ ሞቱማ ዲጋ ሞቱማ ገቲ ነማቲፍ ልቡ ነማቲፍ ገቲን ቀብነ ጎዱ በርባደን ከነ ቦባ ከኛ ጀለጅሩ ከመቃ ከኛ ሂመቱ ከኡመታ ኦሮሞዳ ጎንተናሞ ጎዴ መነሂዳቲ ደረራር ጅሩ ከናቱማዳን ሲሚንቶ ነገዱ ከናቱማዳን ጂማ ነገዱ ከናቱማዳን ክሌ ነገዱ ከነ ኡመታፍ ሳጥሉን ኡመተ በርሲሳ ደሙን ድርቀማ ዱጋኒ ሞቲ ዮሙ እንጂፈታዳ ኑቲ namni dhugaa dubbatu obboleessa kiyya muhaddiin eegduu kiyya kan ture namaan lapheerraa jaaladhu warri naa hojii beektan ni beektanii warri naa hojii agartan ni beektanii nama muhaddiin ta'e dhugatti guyyaa sadeen dabre kana taaziyaarra turanii namoonni hedduun natti bilbiltanii na jajjabeessaa turtan hundinuu ulfaadhaa galatoomaa du'aayi naa godhaa fi mucaadhaaf mucaan namaa qaati mucaa miti kan du'e anaatu du'e mucaan ajjeesanii najjeesanii nyaadhu Dr. Angaasaa jedhanii inni na nyaachuu dinnaan isa nyaatan nu hima jedhaniiti haqni hin baati warri kana godhes hin beekama lubbuu kana gaafa rabbiin fadhe malee namni namarraa fuudhuu hin danda'u rabbiin jannatul firdoosi obboleessa kiyya muhaddiin haa qananeessu maatii isaa jaalalloota isaa shariikan isaa jaallan qabsoo isaa kan wajji qabsaawaa turan hundanam kan humna addaa keessa jirtan ijoolleen muhaddiin hin beektan hundinuu rabbi sin haa jajjabeessu namni muhaddiin hin beekne kan paartii badhaadhinaa keessa jiru hin jiru muhaddiin nama goota amalan saaliha nama naasuu nama qabu nama jaalala qabu kan fuula isaarraa kooflan dhabne yeroo hundaa'u nama ajajamaa amanamaa ilma naamusaan guddate kan sabboonaa ta'e kan oromoodhaa fi paartii kanallee akkaan jaalatu kan nama haqaa akkaan jaalatu kan muummicha keenya muummicha ministeera Dr. Abiy akkaan jaalatu ilma godina Jimmaati ani isaa fi maatii isaa baruu hiyyaaf gaddan qabu mucaan kun du'uun xiqqeenyatti qaxara cabuunsaa qaccumatti qaxara cabsuunsaa na keessaa hin fayyine madaa yoomiyyee akka Hacaaluu Hundeessaatti akka ani riiba dhabuu fi waan kanarra deddeebi'ee yaaduu na taasistu keessaa guddaadha warri isa ajjeestan inni hin duune isinitu du'ee isinin jechuu barbaada warri Angaasaa nyaadhuudhaan inni na nyaachuu didee isa nyaattan rabbiin isin haa nyaatu annan jiraadha gaafa rabbi sii ga'e jedhe ammaas nan du'a kaayoo kanarraa ammaas baqadheen deemu ummata kiyya kan Oromoodhaa kan bahaa kan kaabaa kan kibbaa kan dhihaa kan isin muufachiise qabsoo biyya kana keessatti yoo jiraate yaaduma waliin galini malee kaayoon keenya takka kan ilaalchi kiyya isin muufachiise yoo jiraate illee dhiifama ani dhugaafumaaf qabsaawaa ture haqumaaf qabsaawaa ture ammallee haqumaaf qabsaawaa jira aangoon nan bittu shilingiin jootanitti naqan nan bittu makiinaan nan bittu ijoolleen eegduna jala godhuudhaan nan bittu so ani ummata Oromoofiin bitama malee nama sadoodhaan bitamuu miti osoo bittaa taate biyya alaattiin jiruu sanii jecha hafa malee ummata Oromoo jecha biyyattiin galu saba kiyya kana ummata kiyya keessattuu kaniin keessa dhaladhe ummata godina Harargee Bahaadhaa kaniin akkaan jaaladhu kaniin ifirra jaaladhu kan qabsoo kana keessatti qooda guddaa qaban bakka fadhanillee jiraatan akka fadhanillee jiraatan ilaalcha fadhanillee qaban ilmaan Oromoo hunda keessanuu walqixa isin jaaladha kan isin muufachiisee jiraadha yoo jiraatte kan boru rabbitu beekaa kan irraa dhiifama isin jechuu barbaada deemsa kiyya kana keessatti kan isin muufachiise
isinitti fakkaatte malee akkuma amma jara kanarra qabsaa'utti kan irrattis qabsaa'aa ture anaaf daanduma natti fakkaatte natti dhugaa taateen qabsaa'aa ture malee eenyu muufachiisuuf eenyu deeggaruufi miti. Ani kan biyya alaatti galee booyyee jalatti kursii qabuufi miti booyyee xiqqaa fi guddaa jalatti kursii qabuufi miti kan biyya alaatti galee uummata Oromootiif aduu baasuuf hin galee malee eenyu sangaa eenyu jalatti kursii qabuuf biyyatti hin galle qabuufis hin taa'u. Ani uummata Oromoo jalattiin kursii qaba malee nama dhuunfaa kan dhufee dabru jalatti kursii qabuudhaaf hin galle hin galuusi kan akkanaa hubattan barbaada. Ilmaan Oromoodha kan godina hunda jirtan adeemsa kiyya kan duraa keessatti yoo isin muufachiisee jiraadhe maqaa rabbiitiin afoonanillah isiniin jechuu barbaada. Dhiifama isiniin jechuu barbaada. Wanni dhiifama isiniin jedhuufis badii kanaan qaba jedhee amanee osoo hin ta'in wanni nan godhaa ture san isinitti daba fakkaatte malee anaaf naaf sirriidha. Kan amma godhu jiru ka amma isinis sirrii fakkaatte kunis naaf sirriidha. Ka gaafas illee naaf sirriidha akkasitti naaf wadhaa jechuu barbaadeeti. Qabsoon kiyyaa itti fufaa hangaa wareegamee akka jaarraa abbaa gadaatti lafa keessatti awwaalamu akka Hacaaluu Hundeessaatti awwaalamu hangaan akka Muhiddiinitti adda keessa dhawamee awwaalamu dhugaa uummata Oromoodhaa dhoksuudhaaf fadhiin qabuusi qabaachuufis hin taa'u dhugaa jirtu isin beeksisaa deema. Kanuma wajjin immoo Muhiddiin poolisni naannoo Oromiyaadhaa fi humni addaa Oromiyaadhaa makiinaa konkolaataa ittiin reefka isaa galchan dhoorgatanii turani. Makiinaa mucaan kun humna addaa Oromiyaadhaati. Mootummaa naannoo Oromiyaatiif bara afran dabre qabsaa'aa ture. Qabsoo kana keessa gocha amanamaa fi ulfaataa raawwachaa ture. Mucaan kun akka fedhettu ajjeesanii eega du'ee booda immoo makiinaan poolisa naannoo Oromiyaadhaa gaafatamee humni addaa Oromiyaallee gaafatamee hin kenninuu fi makiinaadhaa jedhanii jalaa didan. Jibbaan isaa jibbaa kiyya nan beeka. So warri ajjeesee isaanii maaf makiinaa kennuufi jalaa didanii akkasiin xeenaa xibbaqaadhaan ambulaansiidhaan kadhatamee haalli mijaa'ee wanni godhamee reefki isaa ijoollee shariikan isaatii wajjin makiinaan isa ajjabtu osoo hin jiraatin qe'ee Jimmaatti ganda irraa dhalatetti akka galu taasisamee jechuudha. Ani ammallee gaafii mataa kiyya keessa deemaa jiru qaamni poolisaa tokko qaamni humna addaa tokko haala fedhee fi sadarkaa fedheettii fi waan fedheenuu yoo wareegame ajjeefame sarvisiin inni biyya isaatiif kanne wareegamni inni biyya isaatii kanne gatii dhabdee reefki isaa makiinaa piikaappii tokko isaa kannuu didanii ambulaansiin kadhatamtee hanga geessanii yennaa geessu ati ka qawwee hidhattee deemuu jirtu kuni yoo duute akkam taataa kan jedhu gaafii na gaafata jechuudha sammuun kiyya. So akkamitti namni mataa qabu kan hooggansa poolisaa ta'e kan hooggansa poolisii humna addaa ta'e mucaa kanaaf makiinaa kannuu didaa. Mucaan kun waan fedhe haa ta'u akka fedhetti aduu abbaan fedhellee haa ajjeesu san keessan seennu ammoo miseensa du'eera eega du'e mucaa kana fuudhanii maatiitti galchuudhaaf ajjaabii makiinaa takka jala godhanii kabajaadhaan awwaaluudhaaf ganda isaa ilaa Jimmaatti ambulaansii qofaan fi ijoollee shariika isaatiin erguurra makiinaan poolisaa tokko humna takkaa wajjin nama 5 fi 6 wajjin yoo gaggeeffamte kabajuma maatiitii fi haadha isa dhalchite abbaa isaa dhalchee wajjin uummata naannoo saniitii wajjin uummata godina saniitii wajjin uummatuma Oromootii jechaa sirnichuma gaggeessan kana jechaa mucaa kana akkasitti osoo gaggeessanii maal qaba maaf didanii maaf makiinaa isaa kan nu didanii kan jedhu gaafii isin hundi wal gaafachuu qabdanii akka didame immoo beekneera qulqulleeffanneera kana sirriitti hubadhaa isin ammaas ijoolleen Oromoodhaa kan qawwee harkaa qabdan kan sirna kanaaf hojjettan carraan akkana yoo boruu isin mudate hireen keessanis kan uumamoo heddiin kana akka ta'u miilanumaan baruun gaariidha jechuu barbaada. Poolisni naannoo Oromiyaatii fi humni addaa Oromiyaadhaa maaliif akka ijoollee kana mucaa kanaaf poolisa kan nu dide makiinaa kan nu dide osoo gad ba'ee ibsa kennee
bareedaadhaa uummataadhaaf oduun kun uummata keessa deemaa jira. Oduun kun uummata keessa tasbaasaa jira. Poolisni Oromiyaa kan gaafa lubbuun jiran malee gaafa du'an naasuu namaan qabne jedhee namni haasawaa jira. Poolisni Oromiyaa kan rasaasa gaafa dhooftu malee gaafa rasaasni si dhahe siif gatiin kenninee jechaa uummanni haasawaa jira. Kun jecha kiyyaa miti jecha uummataati. Saniifuu maaliif muaddiiniif mucaa goota kanaaf mucaa qacalee kanaaf makiinaa kannuu diddanii maal qaba osoo makiinaa tokko maaloo makiinaan keessanii Quddus Goorgis baadhatee re'ee baadhatee kasala baadhatee bakkayyuu keessa deemaa jira. Mucaa kana baadhatee hiriyoota wajjin yoo geesse maal qaba? Makiinaan keessa mana farsoo hundarra dhaabbataa jira. Bakkayyuu dhaabbataa jira. Hojii hojjechaa hin jiru. Makiinaan kun yoo mucaa kana fuudhee deeme maal qaba? Maaf mucaa kanaaf makiinaa kannuu diddanii? Hojiirran turre yeroo boqonnaa isaatii bakka inni itti dhawame hin beeknu akka inni ta'e hin beeknu waan jettanii haasoftan kun gatii isaa lubbuu isaa kan inni sarvi godhaa ture uummata kana lammii kana goota isaa shanyii isaa ganda isaa godina isaa lammii isaa saba isaa irra caalaa kabajuma uummata kanaatiif godhumaa dadhabdanii kan jedhu isin gaafachuu barbaada. Uummanni illee kana isin gaafachaa jira. Isin illee gabbaa dubbadha. Deebisaa uummataaf kanna muwaddiin kiyya rabbiin جنة الفردوس سياق ننيسو بلين كي يك إسلام في كان كريستيانا كواقع فتا دون سر ترى نجانا ترى ونجي مشتركين دام من يرومودا هندي كيسانو كان يلا مانا وجتور تنودي غلطوما شير غودا أمتو رومو تي في سبا سبلمي هندا ناغا حال جروفي وان جرو هندا داواتنا سيني دي ساديما Galatoomaa rabbiin biyya keenyaa fi mootummaa keenyaas nagaa godhu dhiiga qulqulluudhaa uummata qulqulluudhaatis haa baraaru. Pirezidantoota jinnii gabbaran warra jinnii gabbaru warra uummata fixee amatatti sannaa aangoo isaanii qabachuu kana warra qarxaa sana majjeesuu qabu kana Rabbiin uummata keenyarraa kaasu uummanni Oromoodhaa ni bilisooma. Dhugaan uummata Oromoodhaa galma geessi. Dhugaaf qabsoofna hagaaf qabsoofna kan sodaannu Rabbi tokkicha qofa kan ruuhii nu keessaa fuudhus Rabbi tokkicha qofa. Iddoo isin jaaladhaa nagaa naa tura. Rabbi isin jaalattan kanan jaaladhu kan guyyaa qiyaamaa fuula isaa dhaabbattanii jechaan isin jaaladhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa naa tura.